pem. Tham pem ua si. Dab tsi ua ces wb lam los tham pem os. No tsis pais hauj lwm ces nrog me nyob. Nyob npim ho tsis pais hauj lwm. Thiab ntuj los los nag os. Ab, yog tsis pais hauj lwm yog mus ntshe hmo no ntshe ntub nag tas li. Los nag kawg nkaus li os. Tam sim no ces ntuj los los nag lawm. Dej nyab nws sab nraud ces dej puv nkaus. Yog koj lub pas dej sab tod a, nag hmo nag ib hmos nkaus. Yog tau hnub tuaj ntshe, tau lub ntshe nyiam heev. Nyiam heev. Ntshe li mus. Nws tsis txawj laum dej, laum dej ces nws ua laum dej ua si os. Yog nws tuaj nws tawm mus pom dej ntau ntshe ib yam zoo siab. Zoo siab heev. Zoo siab heev ces tau wb pom ces pais lui tshuav caj dab nraud xwb ntag. Nag hmo tuaj pais nrad, ces kuv cov hu tias nws nkag hauv lub tob tob hov qhov koj mus dej cov phav kas coos na, nws nqis ua hauv qab, qab tuaj ua hauv. Ces nws mam tuaj sab tid os, tuaj tias ne, los mas ib laj. Ces kuv xav xav tsis pom kuv ntshe pais ua tid no, tias ne yus koj tuaj pab ntev. Kuv mam li xauj ces pib poob ib ploov, kuv thiaj nthe nws nti los nkag tuaj tod los. Muaj kev, muaj lam hwj ntau tag zog. Kuv ua cas nws khiav mus dab tsi tod faib fab nkawd nyaj qha tod ces nkag ntawd los tshwm pem no. Ces kuv thiaj thaij duab rau wb mej saib, pab li nws phob thiaj los. Tab yog kawg os. Los cas niam qab qab a. Tam sim no qab qab. Ntshe nyiaj niam cuav tas thiab os. Tsis nco qab lawm, taaj tias thaum twg. Nej hnub nyob, nej hnub nyob saib nam saib YouTube. Saib nam ces ua li hais cov Hmoob tseem tham pom. Qab qab. Ntuj los nag ntshe dub puas los tom ob tug lawm yom? Ntshe los kawg, tab sis mas nag hmo mas kuv tus vam aib tias yuav pes tos dub los no tab sis nws pes hauj lwm ntshe tej zaum nws mus hauj lwm nws nyuam qhuav los xwb. Qhuav los ntshe nws pes tos, aib dub twb tias yuav los ces tej zaum ntshe dub los. Pag tas ces thaum aib mi hu los kuv nyuam lawj pib tsheb na, ces dub hu tsis tau nws. Ces dub hais kuv, kuv hu puas tau, kuv tias ua nws pes hauj lwm tsis muab xam nyas no. Ces tsis muab xam nyas. Tej zaum yog kawg kuv tias nws pes hauj lwm, thaum nws hu no kuv nyob pem chaw hauj lwm tsis muab xam nyas no kuv pes tsis tau. Seb tsis tau los tag kis yam pes tos. Tag kis vas xaus. Yuav los noj ntses, tej niam loj twb coj ntses ntau yuav los noj ntses. Tsam ib ntsis tas tsis tau ntses noj. Ces lwm thiv mam los ces los ntses tas thiab tias ces los xwb, los nram qab tuaj dua. Ces wb tseem dag tham, hmo tseem hais ib qho tias hnov tham tias hnov Kaj Siab yuav txiv, es nej sau ntawv ntau, comment ntau tus sau li cas los muaj tag. Sau li cas los muaj tag. Ces Aib Dub tsis tshua paub ntawv Hmoob ces Aib Dub twb yog nej puas teb teb neb xwb. Wb twb xav luag. Sau ntau tus wb ua li hais hnov tias yuav txiv yuav phab ej looj ces tsis khib dab tsi li na, hais ncaj qha tias ntxhais Kaj Siab ces kuv yeej caum lawv, kuv yeej caum saib lawv, kuv yeej caum saib lawv ua movie ces kuj txog hnub xwb. xub thaib uas nkawd sib yuav ntawd kiag na. Yeej tsis muaj, kuv niag laus ces hais tas, hais qhov tseeb os, kuv tsis yog neeg txawj dag, tsis yog neeg yuav tus yuav dag ub dag no, kuv no kuv hais dab tsi ces hais li ntawd xwb. Yeej tsis khib, yeej tsis dab tsi li, tsuas muaj kev zoo siab, zoo siab hais tias muaj tus coj pes hlub lawm mas yog es nws pes pib nws lub neej no na, nws pes pib nws lub neej, nws pes pib nws lub neej, nws pes ua xyaum ua nws lub neej lawm xwb es muaj kev zoo siab nrog nws xwb os. Tsis khib tsis li na. Thiab lawv saib tias es pes tsis yuav Vajtswv ces lwm hnub ces mus ua teb ces tawm hwm si lug ces yuav nco Vajtswv tias yuav Vajtswv yuav looj los yeej ua teb yam yuav tsum tau khwv thiaj tau noj. Txawm tias yuav Vajtswv yuav looj los yeej zoo ib yam na, yeej tau khwv, thiaj tau noj, thiaj yeej tau noj na, ncaj qha li ntawd. Tej zaum yuav looj yuav looj lawv ho txawj khwv los kuj haj yam muaj nyiaj los kuj muaj na, nyob ntawm txoj hmoo xwb tsis hais dab tsi ntau ntau li na, nyob ntawm txoj hmoo xwb os. Nyob ntawm txoj hmoo xwb, nyob ntawm txoj hmoo xwb. Tej zaum koj hais tias yuav tus no thiaj tsis tau ua teb lauj, yuav tus no tsis tau ua teb lauj, nyob ntawm txoj hmoo xwb os. Thiab hais yeej yuav tau khwv thiaj li yuav tau noj na. Ua neej nyob ces hais ncaj qha tias koj muaj kev khwv koj thiaj tau noj na, hais ncaj qha li ntawd. Nyob qhov pem roob nyob hauv nroog nyob qhov twg los yeej tau khwv thiaj tau noj, tsis hais tias yus nyob hauv nroog tsis tau khwv nyob tsis tau noj. Nyob hauv nroog los koj ham tsis khwv khwv lwm yam kawg thiab li. Tsuas yog tias tsis tau mus ua liaj ua teb no xwb los koj yeej khwv lwm yam na, koj yeej khwv lwm yam thiaj tau noj. Ntshe nws pheej pom nab pom ub pom no, nws pom tau ib tug nab sab nraud, sab tod fab fab ntshe. Dej nyab nyab ntshe muaj nab nkag los. Pom nab nkawd sib tau ces nrog nkawd zoo siab xwb, peb tias tsis khib los zoo siab. Muaj ib txhia, tsis muaj qhov khib li, tsis muaj qhov khib li. Tsuas pab ntxhais zoo siab hais tias loj lawm yom, hais tiag tiag ces yeej 16, 17 xyoo no ces hais tiag tiag peb Hmoob ces yeej paub tab tiag na, ces yeej zoo ua niam tsev lawm no yom. Hmoob Nplog ces loj kiag twb yuav txiv tag. 13, 12, 13 xyoo twb yuav txiv ne ces kawm ntawv txog 18 xyoo 16, 17 xyoo no ces nws paub tab los nws yeej paub tab thiab. Nws nrog nws niam nws txiv nyob los nws yeej khwv khwv ua noj ua haus ces nws yeej paub tab, ua noj ua haus ces yeej paub tab lawm. Ces nws pem ua nws lub neej los nws kuj tsis nyuaj pes tsawg lawm, hais ncaj qha li ntawd. Thiab tsuas yog txawm tias me ntxhais Kaj Siab nws tsis mloog los kuj kav liam, tab sis kuv lam hais rau saum huab saum cua no ib yam hais tias txoj kev mus ua nyab mas hais ncaj qha ces yeej nyuaj na, hais ncaj qha ntawd na, yeej nyuaj, tsis zoo li yus nrog yus niam yus txiv nyob na, txhua yam yeej nyuaj na. Koj pem ua nyab yom, koj muaj niam pog txiv yawg na, koj muaj niam pog txiv yawg na, koj muaj koj tus txiv, koj tseem muaj niam laus muaj txiv laus thiab yom, muaj hlob thiab, xus mus li ntawd na yom. Ces ncaj qha tias yuav yooj yim thiab yus nrog yus niam yus txiv nyob yus yuav ua dab tsi los yus kuj ua tas cai na yom, ua raws lub siab nyiam. Yus mus nrog luag nyob lawm ces hais ncaj qha tias yus tau hwm tus txiv thiab lauj no na, yus tau hwm niam pog txiv yawg thiab lauj, yus tau hwm tus hlob thiab lauj no na ces yeej muaj qhov nyuaj rau yus thiab yom. Ces ncaj qha hais tias txawm zoo li cas los yeej ua li kuv hais, ua li lo lus Nplog hais los hais tias yog yus neeg zoo los na yom, ces yus nyob qhov twg los yeej nyob tau na. Yus yog ib tug neeg zoo lawm, ces ua lo lus Nplog hais tias tub nab npua lais tub hlais npua maij no na yom, los hais na yom. Ces nws qhov tias yus xais koj yus daib no na yom, ces yus yog neeg zoo lawm ces nyob qhov twg los yeej nyob tau no na yom. Ces ua li hais, me ntxhais Koj Siab mus ua lub neej lawm los peb tsuas muaj kev zoo siab xwb, tab sis mas ua li hais, me ntxhais, koj mus ua koj lub neej lawm, koj rau siab ua koj lub neej kom zoo zoo os, kuv caum caum nej kawg, kuv sib saib nej ua movie kawg, kuv tsis xav hais tias koj yuav yuav txiv sai, tseem xav tias tej zaum nyaj koj yuav ua movie rau koj meb lawv ob peb xyoos tom ntej no no yom, tab sis mas txog yus hnub los ne, txog yus hnub lawm ces ua li lo lus Nplog tias fab li khib no na yom, txog yus hnub lawm ces koj yeej tau pes yuav txiv xwb no na. Txog yus hnub lawm no mas tsis yog tias niam tsis mloog lus los maj li ub li no ntawd na, ua li lo lus Nplog tias fab li khib no mas txog koj hnub lawm ces koj yeej tau pais xwb no na. Li ntawd na, kev yuav poj niam thiab yuav txiv na yeej zoo li ntawd. Tsis yog koj hnub ces koj yeej tsis yuav li no na. Tsis yog koj hnub lawm ces koj yuav tsum pais xwb no na. Zoo li ntawd thiab os, nws kam nub li ntawd thiab os. Ces koj txawm pes yuav txiv los rau rau siab mus ua koj lub neej es no rub lub siab kom ntev na, mus nrog niam pog txiv yawg nyob, mus nrog yus tus txiv nyob. Yuav tsum hwm yus tus txiv, seb yus tus txiv nyiam li cas yuav tsum ua kom tau li ntawd na. Yog yus tus txiv, koj ua tej yam uas xam lab koj tus txiv, yog koj tus txiv tsis nyiam yam twg lawm no na yom, ib yam kev lom zem ua kev dab tsi los yog pem noj pem haus es nws tsis nyiam dej nyiam cawv, tsis nyiam kom tus poj niam pem haus dej haus cawv, tsis nyiam tus poj niam mus ua li ub li no na yom, no ces koj txhob ua li os, txhob ua li na. Txawm tias lub siab xav tau los yog koj tus txiv tsis nyiam lawm ces koj tsis ua li na. Ces koj tus txiv nyiam li cas, koj yuav tsum ua kom tau li ntawd xwb ces tsis muaj npa nham li na yus lub neej na. Tsuas yog hais tias tus txiv saib yus nyiam li cas tus txiv kom ua kom tau li ntawd thiab no ces yeej tsis muaj npa nham li. Yog hais tias koj hwm koj tus txiv tshaj plaws lawm tab sis koj tus txiv tsis hwm koj no ces qhov no ces ho yog hais tias nyob ntawm yus tus txiv no xwb, li ntawd xwb os. Yog tias koj hwm tau nws zoo lawm es nws ho hwm koj thiab ces lub neej ces yeej kaj siab lug xwb, hais ncaj qha li ntawd. Thiab yus mus nrog niam pog txiv yawg nyob me ntxhais, yus yuav tsum hwm niam pog txiv yawg seb niam pog noj li cas, txiv yawg ho noj li cas, lawv tsev neeg lawv nyiam li cas, ces koj yuav tsum pes hwm lawv na. Lawv tsev neeg nyiam li cas, noj li cas, lawv nyob li cas yus yuav tsum saib, yus hwm kom tau lawv no ces yeej tsis muaj dab tsi thiab, ncaj qha. Ua tib neeg nyob ces yeej hais ncaj qha hais tias tej zaum nws kuj muaj nyob ntev, nyob ntev ua luag hais tias nyob txaus tsis pom nyob dhuav tsis quav lawm na yom, ces nej no no ces niam txiv ces yeej muaj lo lus siab lo lus qis thiab no, tab sis mas hais ncaj qha hais tias yam uas zam txim tau los kuj zam, kuj sib zam thiab na, uv tau los kuj uv thiab. Ua lub neej thiaj li tsis muaj teeb meem os. Kuv hlub hlub koj kawg thiab koj yav tag los koj lub neej yav tag los koj yog tus txom nyem thiab no, koj yog ib tug me ntxhais tus txom nyem thiab, tab sis koj ho muaj hmoo koj niam koj txiv Tam sim no ho coj koj los tu, es nej ho txawj txawj khwv, es nej twb khwv khwv kawg thiab los thiaj li muaj noj muaj haus na. Ces koj los loj hlob rau hauv koj tsev neeg muaj noj muaj haus, es yus ho pem tau yus tsev neeg ib nyuag txom nyem yog los uv na, ib nyuag txom nyem yog los uv. Nyob qhov twg yog tau khwv ib yam, tsis yog ces nyob pem ho khwv ib yam, nyob nram no khwv ib yam no xwb. Tsis muaj dab tsi, ces tau kawg los mas. Thiab tej zaum muaj cov niam phauj coob coob es lawv pab pab thiab lawv hlub ces tej zaum ntshe neb twb tsis tau khwv los kuj muaj thiab ntxhais. Es pab koj zoo siab tag zog na, pab koj zoo siab tag zog. Ho nyob ntawm kuv tus me aib, muaj tsim los nej ua, nej sib paub ib nyuag ntu, ib nyuag ntu me me xwb. Thiab koj yeej kheev hais rau Muaj Tsim hais tias Muaj Tsim nws yog ib tug neeg loj loj siab siab zoo nraug, koj tsis phim Muaj Tsim koj tsis txawj tsis ntse no. Koj yeej kheev hais ntawd ces hais ncaj qha tias koj yeej, Muaj Tsim tsis yog tus koj xaiv na yom, es koj yeej kheev hais li ntawd rau Muaj Tsim tab loj xwb ces mas qhov tias koj yeej tsis xaiv Muaj Tsim no na. Hais ncaj qha li ntawd. Looj, hais tiag tiag ces Looj thiab koj yeej sib phim dua ntxhais. Neb yeej meem sib hlub mus kom ntev ntev plaub hau dawb paug. Kaus hniav los kom daj rhuv cuag kaus hniav nas kos na, uas lawv hais plaub hau dawb paug cuag cag do. Nyob kom kaus hniav daj rhuv cuag kaus hniav nas kos na, es nyob sib sib hlub li ntawd pas xwb kuv zoo siab kawg lawm. Koj muaj tus coj koj pem hlub lawm es koj yuav mus pib koj lub neej. Hais ncaj qha ces mus ua neej ces yeej muaj kev cuam tshuam, muaj ntu zoo muaj ntu phem na, yeej yuav tsum zoo li ntawd pais. Ua nyab thiaj paub tab. Ua nyab thiaj paub tab no ces hais ncaj qha tias yog yus ua thun tau na, yus ua thun tau ces lub neej yeej yuav kom muaj qhov phem phem kuj tsis muaj thiab, tab sis mas nws ua neej nyob ces yeej ib yam li yav qos ne, nws muaj ntug nqia ntug ntug no na yom. Ho tej yam mas nws kuj cia li ntug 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 pais ua nws kawg nkaus los kuj muaj thiab na. Tab sis tej zaum yus ho ncaj qhov av tawv thiab ces muaj ntug nqia ntug ntug los kuj ua thun na yom, yeej ua es kom dhau ntawd ces tsis hlo dab tsi os. Luag tej niam sau sau ntawv rau peb ces peb niam khib khib koj es peb thiaj no, tab sis twb yog pom koj yuav txiv lawm zoo siab nrog koj thiaj li hais li ntawd xwb os. Sau ntawv tias Looj niam piv tau Muaj Tsim ua li no, tab sis mas peb neeg nyob ces txhob sib piv os, nyias zoo zoo nyias ib yam, zoo ib yam thiab. Neeg ces tsis txhob muab sib piv na, nws yeej tsis zoo ib yam na, nws tsis zoo ib yam. Koj muaj qhov zoo, kuv muaj qhov phem, koj muaj qhov, ib tug neeg ces yeej muaj qhov zoo thiab muaj qhov phem. Ces tsis txhob muab sib piv, tsis txhob muab sib piv, tej zaum yus xav tias tus no ces yeej zoo xwb ne, tej zaum kuj ho tsis pais li yus xav thiab kuj. Ib co kuj los sau ntawv ntau ntau ces cov los sau ntawv tias hlub Muaj Tsim ntau ntau los kuj ua sawv daws tsaug. Txhob Muaj Tsim tsaug tab sis Muaj Tsim nws twb nyob nws twb tsis ua cas, nws twb nyob nws ntev ntev los ces nws twb nyob nws twb ua ib siab, twb ua ib siab ntev ntev los ces nws ua tsaug ntau ntau rau cov comment uas nej tseem hais lus txhawb kuv tus me tub lub siab thiab tseem hais zoo zoo rau nws thiab ua tsaug sawv daws na. Nej tseem txhawb txhawb nws lub zog thiab tseem txhawb txhawb nws thiab ua tsaug ntau ntau. Nej tseem Tus hais zoo los kuj muaj, ua tsaug ntau rau nej cov comment na. Ua neeg nyob ces hais ncaj qha tias muaj siab muaj ntsws ib yam ces yeej, yog yus hlub ces yus yeej mob na, yeej muaj qhov mob na, tab sis mas cas pes lawm ces kuj tsis muaj dab tsi. Qhia rau sawv daws hais tias tsis yog kuv tus me tub siab phem li lawv hais es siab phem es tso, tsis yog li ntawd na. Hais rau nej paub hais tias nws yeej muaj qhov tseeb tiag tiag li ntawd. Kuv tus me tub thiaj li los ncaj qha thiaj tsis muaj kev cuam tshuam kuv tus tub, tus yog ib tug nkauj nkag siab os. Koj twb tsis xaiv nws, twb tsis khe nws ces nws thiaj li ua ib siab los ncaj qha, cov ntsej muag tos. Mas puas tias luag twb tsis khe yus ces yus tsis cas pes nyob nyob cuam tshuam luag txoj kev hlub ua rau lawv, tsam lawv tsis sib nkag siab na ces ua ib siab rov qab lauj no ces li ntawd xwb. Ces nws kuj mob ntev tsawv thiab na, tab sis mas tam sim no ces nws twb tsis mob os, tsis mob lawm. Ua li Npis hais, thaum qhuav pab vas kawj los yom, hnub yug los ces tham xov tooj mas ua cuag 24 xuab moos, es los pab tus tub los ua hauj lwm los yeej tso tham 24 xuab moos na. Ces tsis tau sib tham kiag los yeej muaj tooj tso no ces nyob no, ces tham tas li ces txij kiag thaum peb Looj tuaj nas, ces nws tias nws kaj siab tsis muaj sij hawm li no ces tsis hu nrog Muaj Tsis tham li ces thaum Muaj Tsis hu mus los nws tias nws tsis muaj sij hawm li no xwb ces txij ntawd los ces nkawd cia li tsis tshua sib tiv tauj na yom. Ces pom nws los tsev nws ntsoov ntsoov kuv tias ua cas Muaj Tsis tsis sib tham xov tooj ne. Ua li cas los yeej yog ib vuag dua xwb os, ua li cas los yeej ib vuag dua mas rau qhov tias tsis yog yus tus tav ne, koj tseem hlub thiab nyiam los tsis yog yus tus tav no na, tsis yog yus tus tav, tsis yog yus txij yus nkawm, tsis yog yus hmoov, tsis yog yus txij yus nkawm, tsis yog yus tus tav tiag tiag no qhov no na, yuav tsum nkag siab li ntawd na. Txawm hais tias Muaj Tsis nkawd sib hlub pes ntev tshaj no los tsuas kawg muaj ib hnub twg leej yuav tsum tuag xwb, yuav tsum tuag, tsum tuaj tsuam tsuam kom tau xwb no na, mas rau qhov tias yog Looj tus tav ne. Txawm tias nkawd tseem sib hlub tshaj qhov no, es cov kuaj tias Muaj Tsis kawm tiav es Muaj Tsis los los tej zaum ntshe haj yam yuav mob tshaj qhov no lawm. Ua li cas los Looj yuav tsum tuaj yuav kom tau ib ntus xwb no na, mas yog Looj tus ne. Peb txhob mob siab, kom peb txhob khi, Muaj Tsis twb mob siab txaus twb tsis mob. Mob siab txaus tsis mob lawm. Muaj Tsis twb paub hais tias tsis xaiv Muaj Tsis lawm, tsis xaiv Muaj Tsis ces Muaj Tsis twb tsis mob lawm, tsis mob lawm. Tsuas muaj kev zoo siab nrog nws, es kom nws ua lub neej kom kaj siab lug xwb os, tsis muaj dab tsi na, peb tsis muaj dab tsi, peb tsis yog cov neeg uas tsis nkag siab es ua yuav niam khib lwj khib liam loj li ub li no npob. Tsis muaj kev khib, tsuas muaj kev zoo siab. Txawm tias lawv ua noj ua haus ua dab tsi ua ub ua no yuav ua nyaj tau lus lam dab tsi los tsuas muaj kev zoo siab tias lawv txoj hauj lwm thiab lawv lub luag hauj lwm thiab lawv pib ntawd pes tau zoo xwb na, pes tau zoo xwb ces tas li ntawd xwb. Ua ib sim neej nyob no, koj txhob mus xyaum khib khib tus ub tus no na. Luag ua tsis zoo los koj nyo, luag ua zoo los koj khib no ces ua ib tug neeg nyob nws tsis happy na, nws tsis happy na, nws tsis happy rau yus na. Yus ua ib tug neeg nyob npe xab npais xab npais, zoo li cas qhov zoo tso los tso pais thiaj li happy na, yus thiaj happy na. Li ntawm lwm tus mas kuv tsis paub lauj, tab sis li ntawm peb cov niam tub kiag ces kuv hais ncaj qha tias muaj ntsis zoo ib yam, tsis muaj kas khib lwm tus, tsis muaj kas khib lwm tus los hais ncaj li ntawd na. Hais ncaj li ntawd, luag muaj los Nyob ntawm luag txoj khwv ces luag muaj xwb na. Luag txoj khwv ces luag muaj xwb, ho yus tsis txoj khwv es yus tsis muaj, es yus muaj li cas los yus noj li ntawd, yus nyob li ntawd xwb no na. Thiaj li ua ib tug neeg nyob thiaj li nyob tau kaj siab na. Ho yog tias mus pom luag muaj los khib luag ib zaug los, mus pom luag pluag los thuam luag ib zaug los no ces ua li ntawd ces koj ua ib tug niag neeg npe tsis muaj khuam xuv rau yus tus kheej li na, ces tsis happy rau yus tus kheej li. Luag yuav niam txij dab tsi luag niam yuav muab nplua nplua nuj los yus xav hais tias yus nyob li no xwb ces tseem qhais dua cov uas tuav me nyuam tes taug kev es thov khawv taug kev es nyias txhuv rau me nyuam noj los twb muaj no, lawv twb tseem nyob tau ces yus nyob tau xwb no, xav li ntawd xwb. Ces tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi cuam tshuam, yus nyob npe xab npais xab npais li ntawd xwb. Ua neej nyob ces yuav tsum nyob npe xab npais, yus muaj txij li cas yus nyob txij li ntawd xwb, ces yus yeej happy rau yus kawg lawm thiab. Me lam los tham tham saib comment tham no los ntsib nej no xwb. Ib txhia tseem sau ntawv hais tias es Kaj Siab thiab Looj nkawd twb sib yuav ces kom peb qhia qhov tseeb tias Muaj Tsim mus pom ua cas Muaj Tsim ua los tsev lawm. Kav liam twb dau tas los ces qhov tseeb ces ua li hais, qhov tseeb tiag tiag ces ua nej yuav tsum nkag siab hais tias Muaj Tsim pes pom lawv sib hlub kiag lawm ces Muaj Tsim rov qab los xwb. Ces li thaum nws los tsev los nws twb hais lawv twb los tsev tab sis mas li tseem dag lawv twb ua nws nrov hab ua kom neeg ntxub nws. Tseem yog lawv, qhov no mas lawv twb ua rau nws los lawv txhob txwm has li rau kom nws nrov kom neeg nkag siab yuam kev rau nws. Thaum neeg paub nws nrov ces ua kom neeg ntxub nws thiab los ua kom neeg ntxub nws xwb na no ces hais ncaj qha li ntawd na. Nws yog tus neeg tham lus tsawg tsawg ces yeej hlub pom nws yeej hlub nws kawg tab sis mas nws ua li hais ntawd cov neeg loj ces lawv muaj kev paub kev xav ces lawv nyob twj ywm lawv tsis hais dab tsi kav liam. Tsis hais dab tsi, peb hais tias kom nws piav kiag lub ntsiab rau sawv daws mloog no los nws hais tias tsis tau ua li ntawd kav liam. Muaj ib hnub twg sawv daws yeej yuav paub xwb no ne, nws hais ntawd ne. Muaj ib hnub twg sawv daws yeej yuav paub xwb no ne. Ces sawv daws paub lawm mas. Ua nws nrov tas yog ua neeg ntxub ces tej zaum txaus lawv siab. Ua neeg, tab sis neeg twb muab nws ntxub txaus, neeg nkag siab yuam kev nws loj tiag tiag na. Hais rau nej, hais qhov tseeb rau nej hais tias qhov tseeb ces tsis dua li ntawm qhov tseeb lawm xwb mas. Es yog li no, nws thiaj li los lawm tu siab nrho na, los lawm tu siab nrho, ua ib siab tu siab nrho los tu siab nrho na. Qhov nej cov FC sawv daws paub nws ces kuj yog lawv, qhov nej sawv daws ntxub lawv, nws los kuj yog nej lawv yom ces kuj ua tsaug tias lawv kuj coj nws tau mus rau qhov zoo qhov nrov los kuj zoo siab kawg ho, ho nkag siab yuam kev nws los kuj tsis ua cas, kuj zam txim rau lawv ces nyias nyob nyias li qub. Nyias nyob nyias li qub xwb. Lawv ua rau nws nrov los lawv twb rov qab ua rau nws ntxub thiab no na, lawv ua rau neeg ntxub nws thiab no na ces ncaj qha rau nej hais tias kuv tus me tub tsis zoo li nej xav na, tsis zoo li nej xav. Kuv tus me tub yog ib tug neeg ncaj ncees na. Thiab lawv los sau tias, thiab lawv los sau tias cia peb khib heev, tias peb tsis tau koj siab peb tus YouTube tsis nrov lawm, muab peb siab heev. Tsis tau tias yuav pais kom muaj YouTube nrov yom, twb tsis paub ua YouTube, twb tsis paub tias ua YouTube yuav tau nyiaj li no ces neeg muaj siab ua luaj no. Ces peb tus YouTube los peb yeej tsis tau mus kom lawv pab peb ua thiab tsis tau neb nam rau lawv tias kom caum peb li ub li no, peb lam ua xwb, peb lam ua xwb. Hais ncaj qha tias tus hlub es paub nws es caum los kuj ua tsaug ntau rau cov uas tseem pab pab saib thiab tseem caum os. Tej tug los lawv muab peb cem cem qaub huam tas. Tej tug cem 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 peb qaub huam tas ces kuv tus me tub mas cem phem tiag tiag. Ua li Ab Npis tseem hais, nyob twj ywm cas nyob nyob mag lawv cem dawb. Cem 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 kuv tus me tub, cem phem tiag tiag ua rau kuv tus me tub nws hav tsis tau na yom, nws hav tsis tau rau qhov tias nws ua ib sim neeg, nws loj hlob los nws yeej mloog mloog lus ces nws yeej tsis kheev mag tus cem li na ces lawv cem, lawv cem no ces nws muaj ntsis hav tsis tau ces nws yuag zus yuag zus yuag zus li ntag ho. Kuv mas hlub tshaj plaws, kuv hlub kuv tus tub tshaj plaws, kuv tias kom nws tawm los hais qhov tseeb kiag hais tias yeej li cas lawv xav paub kawg no, tab sis mas ib mas yeej yog nws los mus ua kuv cov ej kaj xam kuv noj nyiaj laus na. Kuv noj nyiaj laus ces muaj xya tus nplog nyob rau peb hoob kas no ces lawv ua tau, lawv ua tiav rau laj nkaus lawm tab sis tshuav kuv ces kuv niag dig dig muag thiab laj laj ntseg thiab ces kuv tsis pais ua tau li ces lawv Ab Npis nyob no thiab ntag mas tab sis lawv tsis paub tias Ab Npis los no ces lawv hu rau nws tag zog xwb no na. Ab Dawb twb los tsev Ab Npis mam los. Hu rau nws tag zog xwb ces nws ho pais pem xeev thiab lauj ces hu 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 rau nws ces nws thiaj li los ua kuv cov ntawv thiab no. Thiab hais tiag tiag mas twb yog kuv tus tub kawg, tsis yog kuv tus tub ces kuv tub twb tsis pes pw tom lawv, twb tsis pes pw tom lawv thiab tsis pes nrog lawv nyob ob peb hnub ntawd na. Nws hais nws twb tsis pom qab nyob ces Ab Npis kom nws los tsev kom nws tseem ua siab ntev nyob. Nws twb tsis pom qab nyob kiag ces nws twb hu rau kuv tias meb, txhua yam nws tsis zoo li qub lawm tsis pom qab nyob no kuv tias kom nws ua thuj nyob es cov niam phauj thiab, thiab nws yeej hais tias muaj cov niam phauj tos tos nws thiab ne, muaj cov niam phauj sawv daws tos tos nws kawg no nws thiaj li tau tau nyob ob hnub ntawd na. Cov FC twb nyiam nyiam twb xav pom nkawd ne ces nws thiaj li, nws twb ua siab ntev pais txog tab sis mas mus txog ces tsis zoo siab xav ces yeej nkawd los tsis yog tus qub ces yus pes nyob los nkoos tab kaum lawm ces nws thiaj los tsev. Ua tsaug ntau ntau cov FC, cov niam phauj uas hlub hlub nws os. Nej yuav tsum nkag siab hais tias txhua yam nws tsis zoo li qub lawm na yom, ces koj nyob ntev mus los nws cuam tshuam luag xwb na, ces ua rau tsam ib nkag siab pes lwm yam ces tsam muaj teeb meem na, ces nws thiaj ua ib siab rov qab los lawm. Ua ib siab rov qab los lawm. Nws hais tiag tiag nws kiam khaub ncaws pes ntau ntau xwb na. Nws kiam khaub ncaws pes ntau ntau xwb, nws yeej hais tias nws pes nyob pem Cuam Kuaj. Nws twb los phav los ib as thiv ntau ne ces nws los nyob pem ne. Ob as thiv ntau li os. Ob as thiv ntau, ob as thiv ntau li ces nws pes nyob pem Cuam Kuaj tias kom tag lub peb caug thib ob es nws twb yuav nrog los ua nam tab sis mas nws mam li pais pem, pais pem Luam Hab Vas lawm no. Nws tus phem no nws kiam khaub ncaws pes ntau xwb tshaj. Es kuv tias ua, yog koj yuav pais ob peb hnub xwb ces koj kiam khaub ncaws ntau luaj no ces pais kiam es tej zaum kuj xav nyob ntev hnub no ne, nws hais ntawd ne. Pais nrog lawv thaij nam thiab pais ua nkauj tab sis mas, tab sis nws kuj lam kiam khaub xwb tab sis mas nws yeej hu tsis tau tus ntxhais kaj siab li os. Hu tsis tau, hu tsis tau. Nws pais taug kev los nws yeej hu tsis tau rau, hu tsis tau rau li no na. Ces nws thiaj li kaw lus mus rau ntxhais kaj siab, dag ntxhais kaj siab tias nws tsis tuaj pem xeev, nws pais U Doom Xais lawm, nrog peb pais U Doom Xais no ces kaj siab twb tsis hu rau nws lauj. Kaj siab tseem hu kiag mus rau kaj siab tus sponsor na, tus niam quav txiv quav nyob tim Meskas na, tus phauj na nyob tim Meskas ces hais tias muaj tsim tsis tuaj pem xeev, muaj tsim pais Npauj Kaub lawm no, pais U Doom Xais no. Es niag nws tus, nws thau pem ntawd los thiaj li hu rau Muaj Tsim no, hu laib Muaj Tsim tias kuv lam kaw lus pem, kuv hu tsis tau kuv lam kaw lus pem dag xwb, kuv tuaj kawg tab sis luag fais qhab kuv tseem taug kev kuv tseem pais tsis tau txog no lauj. Ces twb zoo siab tias tsis tuaj lawm, twb hais tias nws twb tsis tuaj ces nws dag nws tsis tuaj hais ntawd ho mus tiag, tau ncauj tshwm pem tiag ces lawv twb tias, lawv twb tias koj niag nplog dub tsis tuaj los no. Lawv twb tias koj niag nplog dub tsis tuaj los no. Ntxhais twb hais tias ua tsis tuaj kav liam mas. Ua li thaum mus txog ces Muaj Tsim twb hu mus tias yuav mus tim Kaj Siab lawm los mus si 30 ne. Es kawm nyob tom tsev tos mus txog lawv tsis tos los twb pais lawm ne, mus txog taug kev rov qab los. Peb txog tom kev, peb txog tom kev ces hu peb tias tuaj txog tom kev lawm, tuaj twb yuav txog na. Ces lawv tias kom tsis txhob tuaj kom peb sib ntsib tim tshav pob xwb no no. Ces yog tias lawv hlub Muaj Tsim tiag ces nws yeej nyob tom tsev tos. Twb tsis yog tias nyuam qhuav sib paub kiag ntawd los twb ua nkauj ua nraug sib paub sib hlub ntev ntev los neeg twb paub coob ne ces nws niam nws txiv los pab ntej ces nws tos Muaj Tsim los mus lawv qab lawv tau tab sis mas Muaj Tsim lawv twb caij tsheb los pem thiab ne. Yog mas. Lawv twb tsis kam tos ces, ces lawv qab txog tshav pob los lawv tsis khiav lawv ib qho thiab ces ntiav tsis laib thiab. Peb txog tim tshav pob lawv pem noj mov puag thaum xeev lawm. Thaum kawg twb nyab qha txog rau tim tsev los Hmoob txawm cem tias niam mus dag niam khiav los thiab. Lawv tias lawv nyob qhov ub nyob qhov no no pem ntiav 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 lawv ib hnub tid tsis pom, tab sis lawv pem noj mov, lawv pem noj mov puag thaum xeev lawm no. Ces npaj no ces Muaj Tsim thiaj li tsis hu rau li na, ces Muaj Tsim thiab Ntxawm Puab Tsuas nkawd thiaj cia li maub dub pais, ces thiaj ntsib lawv li. Tos nco tshwm plaws tom tsev. Tos nco no ho tshwm ntawm tsev xwb thiaj li pais muab lub xov tooj thiab nroj maib rau ntawd mas yog nkawd xuas dub pais xwb os. Nkawd xuas dub pais xwb nkawd yeej tsis hu tias nkawd pais li os. Ces thiaj ntsib no. Ces lam piav me ntsis rau nej mloog li no hais tias txhob xav yuam kev tias yog kuv tus tub siab phem es tsis nyiam li ntxhais no na. Nws yeej tsis siab phem li ntawd tab sis mas tsis yog nws tus khub, tsis yog nws tus khub, tsis yog nws tus hlub, tsis yog nws tus tav, ces koj tseem nyiam luag npaum cas los yeej tsis sib tau no. Hais rau qhov tias nyuam qhuav sib tham nyuag me me xwb ces twb pais no ces thiaj tsis mob na. Yog cia sib tham sib tham es twb sib sib hlub lawm es mam li ua li no ces ua mob heev lauj, mob heev. Thiab kuv twb npau suav tsis zoo ne, kuv twb npau suav tsis zoo lawm hais tias Kaj Siab yuav pais ib qho dab tsi no kuv tus tub twb chim chim no kuv twb npau suav ntawd tsis zoo ne. Twb npau suav tsis zoo li ntawd lawm. Kuv twb hu nrog ntxhais Kaj Siab tham tib si tias kuv npau suav li ntawd, ntxhais Kaj Siab puas muaj dab tsi no na, kuv twb qhia ntxhais Kaj Siab tib si tab sis mas nws yog qhov no, yog tshuav qhov no. Ces nws tsis yog yus tus tav na, nws tsis yog yus tus tav, qhov no yeej yog tiag tiag, nws tsis yog yus tus tav ces ua li cas los yeej tsis tau, yeej tsuas muaj qhov cuam tshuam xwb no na. Ces tsuas muaj zoo siab nrog lawv, zoo siab nrog nws xwb, tsis muaj dab tsi li. Kom sib sib hlub es mus pib lub neej es mus ua lub neej sib sib hlub xwb ces tsis ua cas. Zoo thiab phem los twb sib paub ib zaug ces kuj nrog no nkawd zoo siab, zoo siab tias sib tau lawm ces tau tus yus hlub yus nyiam ces zoo kawg li. Tau tus yus hlub hlub thiab tau tus yus nyiam nyiam lawm ces yeej yog lub hom phiaj lawm. Ho Muaj Tsim mas hais ncaj qha tias ntxhais Kaj Siab mas ntxhais Kaj Siab mas tias koj loj loj siab siab thiab zoo nraug koj, kuv tsis phim koj thiab kuv tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab kuv me me kuv qw tig taub kuv tsis phim koj. Kaj Siab yeej hais no rau Muaj Tsim xwb os. Vaj Tswv tsis tau hais cas, tsis hais li cas li, koj tsis paub ntawv kuv tsis nyiam koj, nws tsis tau hais, lawv hais lawv xwb. Yog lawv tsis nyiam ces lawv hais txhua yam rau yus tias yus hais li ntawd na. Yus tsis tau hais ces lawv hais tias yog yus tus hais ces lawv ua tus hais hais los ces lawv hais tus wb no tias kuv twb tsis paub ntaub ntawv ces lawv tsis nyiam kuv no ces lawv twb tsis hais, tab sis yus ham liaj yus hais lawv kom lawv tias tus tod hais rau yus. Yog kawg, ib yam tias lwm tus ces cov niag lawv sau comment los na lawv kuj hais ntawd thiab na. Ces koj siab cov pheej nkag siab li ntawd rau Muaj Tsim nkaus xwb. Ces Muaj Tsim lub, Muaj Tsim tsis yog tus koj siab xaiv tiag tiag thiab mas, hais ncaj qha ntawd. Ces koj siab looj tuaj ces nws cia li nyiam looj kiag ces cia li ok looj kiag ne. Twb tsis muaj sij hawm rau Muaj Tsim li, tsis muaj sij hawm lawm ne ces no ces yeej yog looj tus tiag tiag os. Kuv pom thaum Muaj Tsim nws tsis xav npais nws hnoos na yom, nws los txog koj siab nkawd tsis sib hu li pom nws ntsoov ntsoov tias ua cas txaus hlub luaj. Nyob tus hmlob tsis pom qab ua dab tsi li. Ib yam nws tham xov tooj ces yeej tham tas li na yom, ces los ntawd ces tsis pom nws tham xov tooj tsis ua cas li os. Hu rau Ab Npis, Ab Npis nkawd tsis sib tham los na, Ab Npis tias xyov tes a twb hu tsis tau li a, ces twb tsis pom nkawd tham xov tooj thiab hais tias koj siab npam ua nam thiab tsis muaj sij hawm nrog Muaj Tsim tham. Tus txij ntawd los ces tij His Tshua yeej nkaus tsis pom nws muaj kev lom zem li. Coj peb cag los twb tsis pom qab pais lam pais lam mus raws txoj hmoo. Ib yam li tias ntxhais ntawd ces nws ho yog twb paub lus Hmoob thiab ces nkawd sib tham ces nkawd los lom zem no, nkawd sib tham ces nkawd los lom zem tag zog lawm ces zoo li kuv tus me tub kuj muaj kev lom zem ib ntus thiab. Ua tsaug ntau tseem qhia lus Hmoob rau kuv tus me tub, es kuv tus me tub paub lus Hmoob me ntsis thiab. Li ntawd tsis ua cas na, tsis ua nkauj muam nraug nus, sib paub ib zaug ua nkauj muam nraug nus. Ua muam npaws, muam npaws, ua muam npaws es sib hlub, hais tias sib paub ib zaug ces sib hlub txhob sib ntxub na. Li ntawd xwb tsis ua cas. Tsis ua cas tiag tiag, tsis ua li cas li, yeej tsis ntxub yeej tsis ua cas, tab sis kuv tus me tub pais kawm na, kawm ces ib xyoos no ces nws vab ib zaug xwb ces nws thiaj tsis tau mus xyuas tub Txwv Huas lawm. Nws tseem hais tias nws phav lab no nws yuav pais pem lawv pem xyuas lawv no, nws tseem hais ntawd tab sis mas tsis tau txog lub caij phav lab ne. Txawm tias me ntxhais kaj siab yuav txiv los kuv tus me tub tseem yuav pem xyuas tub Txwv Huas los. Es los tham tham sab comment ua si no ces los ntsib nej no. Wb tseem hais lub tib phem los twb yuav tsis yuav twb yuav ces nrog nkawd zoo siab es tsuas thov nkawd lub neej muaj tawg paj tsis txiv lawm yav tom ntej. Kev zoo siab xwb mas. Es los ntsib nej no. Los ntsib nej no sawv daws na. Ua nej tsaug sawv daws uas tseem saib saib wb, tej tug los tseem nyiam saib wb thiab os. Es ua nej tsaug, es tsuas kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv huv rau yav tom ntej na. Ua tsaug rau cov cem cem thiab cov nyiam nyiam thiab, ua tsaug sawv daws tag nrho. Ua tsaug rau sawv daws, tus cem cem los yeej ua tsaug, ho tus tsis nyiam es hais sau ntawm comment phem phem los kuj ua tsaug tseem los saib thiab. Ua cas li ntawd los ntsib nej no. Twb 10 moos, 10 moos tag hmo. Tab sis nyuam qhuav tas lub caij los tim hauj lwm los wb noj hmo.